Salama' melambi' lako kita sola nasang lan Rehat Harian Toraya, edisi tanggala' 11, bulan 11, taun 2024. Apa dolo dio mai la tabasa tu diona kada maserona Puang Matua, melo kita palaku pa'tunduan tama sambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' olomi, o Puang, belanna iatu mamasemi tontong kisa'ding sia payan lako kami massola nasang. Na lan melambi' totemo mipamillikkomokan sisola kale manaman. Ben pole omokan, o Puang, kamaukuan sia kaparannuan, la umpatarru'i sia la umpana'ta iate diona tengka ke'de'ki sia lalan katuoangki. Marannukan mitunduikan massola nasang, belanna lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin. Iatu la mendadi pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu lan mai bunga'na Timotius, pasala' 5, aya' 9 sae lako aya' 16. Nakua kapalana te pa'basanta, diona baine balu naala bilangan ma'kamaya lan kombongan. Da' nadipatama sura' tu baine balu, ke tae'pi naganna' 60 taun dadinna. Sia ke tae' namisa bangri tu muanena. Sia iatu kaleleanna diona penggauran melo. Belanna ungkaritutui anakna sia ungkarimmanni to lendu', sia umbasei lentekna to masallo', sia untundui to masussa, sia umpengkullei mintu' penggauran melo. Apa da' mupatamai sura' tu mai baine balu mangura, belanna ianna saemo kamoraianna tu sisalanna Kristus, la moraimi kemuane. Sia narua ukungan belanna ullendai pangallu' dolona. Sia randuk pole'pa umpopa'biasa kalena tukkunan sia ullelei banua. Apa tangia kamatukkunan manna, sangadinna pa'ulelean duka sia umpatangma'runduanan tau sia unnulelean apa tang pato' dipokada. Iamoto iatu diongna penaangku, la kemuane nasang tu mai baine balu mangura, sia la ma'dadian tau, sia ungkaritutui tu lanna banuanna, sia da' anna ben lalan pa'posangan tu eali la nanii umpalele bekoki. Belanna inang den ba'tu pira-pira tau sepang unturu' deata bulituk. Ia ke susinna misa' baine ma'patongan den baine balu dio rapunna, ia la untundui da' napomatana'i tu kombongan anna belai kombongan untundui tu mai baine balu tongan. Rampo indemoto tu pa'basanta, amin. Iatu pa'nannunganta lan melambi' totemo, misa' pangalisuang kada iamotu nakua, pakaboro'i. Hormatilah mereka. Iatu Puang tallu sangbua bannang, iamo Puang tontong mepassakke, metaranak, sia mesaladan ke allo ke bongi. Kamatotoran, katuoan, ondongpi kasalamaran. Mintu'na to mendadi tanda kamamaseanna lako mintu' panampana. Ia dukamo pole to, iatu mintu' to umpatonganni, manassa la tontong tuo lan penaanna sia tengka ke'de'na tu pa'kaboro' sia kasialamasean misa' na misa'. Susitu napa'pakilalan Paulus kumua, mintu' to ma'patongan sipatu la tuo susi Yesu, tu tontong umpapayan pa'kaboro' lako mintu' tau, ondongpi ondonganna lako to tang pa'kulle, pia biung, sia baine balung. Ia siari napokadai Paulus te iannate, belanna iatu to balu attu iato, lendu' ia maparrikna katuoanna. Tang silolongan tu mai naparalluinna. Natolepi to tuo misa-misa. Iamoto nama'kada tu Paulus nakua, kasiri'i tu mintu' baine balu. Battuananna kumua, ia naden apammi da' mikande misai sia da' mibunianni tu to senga'. Sangadinna pakaboro'i tu baine balu tongan. Sitonganna iatu nasanga Paulus diona baine balu tongan, tae' na ia manna tu to baine balu, apa mintu' to lan kapu'duran, tangdia', masaki, tumangi', sia lan a'gan mabanda'. Napakilalaki' Puang ullendu'i Paulus, la tontong tuo siangkaran sitoe lima sipakaboro', susi Yesus mangka umpakaboro'ki'. Sipatu la tapalan penaa kumua, nasuaki' Puang mentama lan te lino, la mendadi arrang lan kamalillinan. Umparakai to masaki, sia ungkamasei to kapu'duran. Buda padanta torro tolino nao'ton kamaparrisan, sia kapussakan tu sipatu dito'longi sia diben pa'tulungan. Dikua, anna sa'ding dukai tu arrangna Kristus, kumua, iamo arrang tu dinai ungkabu'tui kamarampasan sia kama'tanan katuoan. Amin. Rampo indemoto tu pa'nannunganta. Tatolei massambayang, ta massambayang. Kitole ma'kurre sumanga' mati' olomi, o Puang, belanna iatu mamasemi tontong kisa'ding lan katuoanki. Ondong piraka lan te melambi' totemo, mangkomo kibasa tu diona sangtangan kada maseromi, dennopa mipassakekan mintu' sola nasang, mipassakke tu taummi umba-umba nanii ma'joren totemo urrangi te kada maseromi iate, iamo mendadi pa'pakilala lako kami massola nasang, iamotu la siangkaran sia la sikamasei lan mintu' allo katuoangki. Passakkemokan allo iate, o Puang, belanna la kipatarru' iatu diona pengkarangan mangka mipapassanangkan pantasi misa'ki, marannukan mitunduikan massola nasang. Iamote tu pangimboki, o Puang, mitarimakan ma'tete lan sanganna Puang Yesu Kristus. Amin.